23 billion Umkhomazi water project has been resuscitated after being stalled for several years. Umphathiswa wamanzi nogutyulo umnumzana Senzo Mchunu ubhengeze ukuvuselelwa kwiphulo lamanzi nelixabisa i-23 billion rand eMkhomazi KwaZulu-Natal. People are suffering as it is. I mean, the economy is bad enough, groceries, lifestyle, and with petrol going up, all of that just increases. Abaqhubi baza kungena nzulu ezibhokothweni njengoko lisenyuka kwakhona ixabiso lamafutha ezinzulwini zobusuku. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Umphathiswa wamanzi nogutyulo umnumzana Senzo Mchunu ubhengeze ukuba isebe lakhe libekele bucala i-23 billion rand eza kuvuselela iphulokazi lamanzi KwaZulu-Natal neliza kubonelela ngamanzi kwiindawo eziliqela kweli phondo ngonyaka ka-2030. Esi sibhengezo siza emva kophando lekomishoni yamalungelo oluntu efumanise ukuba amanzi acocekileyo akafikeleli ebantwini koomasipala abathile zeyenza izindululo. OkaMchunu ke uthi uchankcatha ngqo kwezo zindululo zekomishoni kungoku nje. Umphathiswa wamanzi nogutyulo umnumzana Senzo Mchunu uyangqina kwelokuba iminyaka urhulumente esilela ukunikezela ngamanzi kubemi beli. Municipalities in the country, that includes eThekwini and even DWS itself, could have done better. Kodwa ngoku iphulo lamanzi lizinze kumbindi wephondo iKwaZulu-Natal elityabula inkuntyula yemali livuselelwe kwakhona yaye lizawunceda imimandla eliqela. The 23 billion Umkhomazi water project has been resuscitated after being stalled for several years. This project will increase water security in the Umngeni water supply system, which supplies eThekwini, Umgungundlovu district, Ilembe district, Oku district, Herigwala district, and Umsunduzi local municipality. Umphathiswa kwavakalise ukuba yilahleko into yokuvuza kwemibhobho ehambisa amanzi. eThekwini's non-revenue water stands at 58.2%. 45% of it is lost through direct leaks from its various transmission pipes, pumping and storage systems. This amounts to a revenue loss of around 2 billion rand per annum. Usodolophu kumasipala waseThekwini ugxeka ukonakaliswa kweziseko zamanzi watsho isithi abezomthetho bayawuphanda lo mkhwa. We suspect there is major vandalism, there is also sabotage in our infrastructure. So, we don't want to speculate. So we want to get a detailed report as to what informed this vandalism and the criminality in general. Nanjengoko iliphulo kulindeleke ukuba liqosheliswe ngo-2030, umphathiswa uthi sele beqalisile ukulungisa inxalenye yamadama khona ukuze abantu baxhamle okwangoku. Vulindlela water scheme is already underway. We launched it several months ago. And this is a project that was commissioned by President Ramaphosa on the 21st of July this year. And the scheme will cater for 350,000 people. OkaMchunu kwabhengeze ibhodi entsha eza kuba liliso kula maphulo uqinisekisa ukuba yonke into ihamba ngokwezicwangciso. Iidolophu neelokishi zesixeko saseRhawutini zijongene nokunqongophala kwamanzi okubangele ukuba isixeko sithabathe inyathelo lokucutha inkinkisho lwamanzi kwiindawo ezingachaphazelekanga. Ukanti nakwiphondo lasemntla-ntshona abahlali ngaphantsi komasipala iMadibeng bayiva ngembali into yokuxhaphaka kwamanzi. Sele inguqhelekile ukubakho kwentlekele kwisixeko saseRhawutini, ukungabikho kwamanzi okuthe gqolo nako kudala isankxi. We've seen a spurge of fires that we've had to deal with. But in this case, we were made aware by the Joburg Water of the
areas that would not have availability of water in case of any emergencies, then we'd have to do a contingency plan, which is to move vehicles. We have water tankers that we have taken to nearby fire stations in case of emergency around those areas. Abahlali bathi uncedo lwamatanki lingalikhubalo ebomini babo. Into ebesicela thina if kungakhoneka cela ukuthi nibe nenzame yokunceda ukuthi kube namatanki. Kusenjalo naseDemonsville kwiphondo lomntla-ntshona balila isijilo esifanayo sokunqongophala kwamanzi. I also have a granny here in the house. He's taking medication, so I have to save water for the granny. They told us that they will be pumping water this afternoon, but that they also told us yesterday. Ngelixa usodolophu kulo masipala waseMadibeng esithi isisombululo esisisigxina siza kuba khona. Standing here at the water purification plant, which is almost 94 to 95% complete, implemented by Magali's water, likely to be given to the municipality in January next year. And it will have that capacity to give water to those communities you spoke to. Usodolophu kwathe umasipala waseMadibeng unetyala lezigidi zeerandi kubanikezeli ngeenkonzo abafana neRand Water, isixeko saseTshwane kwakunye no-Eskom, kodwa ngumba lo abawunika ingqalelo. Kulindeleke ukuba bangene nzulu ezipokothweni abaqhubi bezithuthi kweli njengoko lisenyuka kwakhona ixabiso lamafutha ezenzulweni zobusuku namhlanje. Lamaxabiso anyuka isihlandlo sesine ngoku ngokulandelana kwaye isebe lezamandla lithi oku kubangelwa zizinto eziliqela eziqhubekayo kweli nakwihlabathi liphela neziquka ukwehla kwamandla erandi xa ithelekiswa nedola yaseMelika nokunyuka kwamaxabiso eolikrwada. Singene esitalatweni ukuva uluvo lwabantu ngokonyuka kwamaxabiso epetrol nediesel. People are suffering as it is. I mean, the economy is bad enough, groceries, lifestyle, and with petrol going up, all of that just increases again. Public transport, the people are suffering. This is unacceptable. Ukanti abakwishishino lwezothutho bathi ukunyuka kwalamaxabiso kutya kwingeniso yabo. Ayi, emateksini yasilimata ngoba kukho lokudlula ukuthi ipetrol ikhuphuka ngoba bathi business lemateksi lime ngopetrol ngempela ngoba uyawa le business. Well, as much as people know, petrol is cheap with this car, but still it affects us as much as it's R1 or maybe R2. It's still affecting because that R1 or maybe R2 is very vital to the overall amount we make. Abantu bathi ngoku kufuneka bangene nzulu nangakumbi ezimpokothweni. It's killing our budget, especially with it going up so many times in the year and by such a high percentage each time. Mine's diesel, so it's a hectic price increase, but we're left with no choice. Bambi bamemelela urhulumente ukuba akhe angenelele kulonyuko lwamaxabiso ezinto kuquka nepetrol. Isithethe samapolisa eMpuma Koloni uColonel Priscilla Naidu unqinile kuba umrhanelwa oxelenga kwisibhedlele iTaylor Bequest ematatiyeli eMpuma Koloni uza kuvela enkundleni ngelokufaka isicelo sebheyile. Lo msebenzi utyholwa ngokudlwengula isigulane kwesi sibhedlele ekupheleni kukaSeptemba. Kanti umongameli wombutho abasebenzi bezempilo umnumzana Rich Sicina uthi badanile sesisiganeko. Izithawulo zihambisa zithi owasetyhini obelele ngandletyananye kwesi sibhedlele iTaylor Bequest ona-33 iminyaka ubudala udlwengulelwe kwindlu yangasese ngumsebenzi ongunesi oyindoda ona-30 iminyaka ubudala ngethuba esenkomeni ebusuku. A 30-year-old suspect was arrested and he briefly appeared in court on Friday the 29th of September on charges of rape and is remanded in custody. Umongameli wombutho wabasebenzi bezempilo uthi badanile sesisenzo watsho ekhweba amaqela abandakanyekayo ukuba abhinqo mfutshane uqinisekisa ukuba isehlo sikumila kunje asiphindi senzeke. Let's stand up. This is our country. This is our healthcare system. We can't be blaming politicians every day. At some point, us workers on the ground, if you are a doctor or you are a nurse or you are a security, we need to stand up and protect this. We condemn this behavior.
utsho isithi iyafuneka inkomfa yamadoda kuphela khona ukuze ishukuxe imiba edlumzi kuba izolo oku bekuthendi isiganeko nalapho unogada ebenkula isigulana kwiziko lempilo KwaZulu-Natal. We really need to have that true men's conference in nursing in particular, where we are going to highlight the power nurses have, the power us as male nurses have. What is it that we can do to turn things around, man? Umrhanelwa unqunyanyisiwe lisebe yaye uzawuvela enkundleni kwakhona ngomso ngelixa ixhoba likwiziko ithuthuzela. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi kubulewe abantu abalikhulu entshona koloni kwiveki enye. Umnumzana Cele kuvakalise oku emva kokudutyulwa kubulawa abantu abangaphaya kwesihlanu kwilokishi yaseGugulethu eKapa kule mpelaveki siphuma kuyo. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi uxhalabile kokunyuka kwenani leziganeko zokudutyulwa kwabantu kweli phondo. Uye wathembisa ukutyala amapolisa ongezelelweyo kwiindawo ezifana neGugulethu. So while police are making inroads in the fight against crime in this province, it is deeply disturbing and unacceptable that over 100 people were killed in the Western Cape alone in a week's time. Uthi nangona imeko imaxongo bakwazile bengamapolisa ukuthomalalisa imeko. If you have walked from last night, you would have realized a serious difference in the exits and entrance of those semi-permanent roadblocks as we speak, as you go to Kubulewe. I'm not going to give you the numbers if you go there, but you realize that something has changed. Kusenjalo umphathiswa wamapolisa uthi uza kusiphikisa isigqibo sekomiti ejonge kuziphatha kwamalungu epalamente ngesemfumaniseni ityala sokuphula imithetho yokuziphatha kwamalungu epalamente. Okuza emva kokuba uIan Cameron we-Action Society aye wafaka isikhalazo emva kokuba uCele wamxelela ukuba athula athi tu ngethuba kubanjwe inhlakaniso yeGugulethu. We are taking this to review. We don't agree with it. There are steps that can be taken going forward. We absolutely do not agree with this outcome. Ukanti ngomso umphathiswa uBheki Cele kunye namagosa phezulu kwinkonzo yesipolisa baza kubamba inhlakaniso nabahlali baseGugulethu. Mongameli Cyril Ramaphosa wothulele umnqwazi iqela leli labadlali abaphila nokuphazamiseka kwengqondo nelenze indumasi labuya neembasa ezingama-49 kwimidlalo ye-Olimpiki zabantu abaphazamiseke ngokwasengqondweni nebezibanjelwe kwelaseJamani ngoJuni walo nyaka. Ngale ntsasa umongameli usindleke eliqela kwizakhiwo zomdibaniso. Iqela leli loMzantsi Afrika le-Olimpiki labadlali abaphila nokuphazamiseka ngokwasengqondweni iSpecial Olympics ngolwasemzini lenze indumasi kwimidlalo ye-Olimpiki yalo nyaka ibibanjelwe kwelaseJamani nalapho liqokelele iimbasa ezingama-49. The team that is sitting here brought 49 medals. I don't think any federation or organization has ever brought so many medals in South Africa. Usihlalo wekomiti ye-Olimpiki zabo baphazamiseke ngokwasengqondweni kweli uGqirha Matthew Sposa uthi nabo aba badlali baneziphiwo kwaye banamalungelo njengomntu wonke. Let us work hand in hand to ensure that every person in South Africa, regardless of their abilities, enjoys the full spectrum of human rights. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa ulothulele umnqwazi eliqela watsho esithi lisambesile lasenza abantu ezizweni. You are a formidable and phenomenal team. I know of no other team, and in fact we have never had a team that went out to play and brought back as many gold medals as you have. Urhulumente uthembisile ke ukuba uza kulixhasa ngako konke eliqela kwilinge lokuba wonke ubani kweli axhamle kwaye akwazi ukuthabatha inxaxheba nakwayiphina into anesakhono kuyo. USuthukazi Arosi ngumlonjikazi waziwayo kwihlabathi jikelele yaye uyazingca ngenkcubeko yakhe. Usebenze nezisele zenyathi emculweni ezifana noQuincy Jones, Caiphus Semenya, uLetha Mbulu, uJonas Gwangwa noHugh Masekela. Wemnyama kavuke emaqandeni bo. Kaloku uSuthukazi Arosi ukhe wamenywa ukuba ayokonwabisa inginginya phambi kwentetho kamongameli ukwankilozile naphambi kweekumkani
ukanti uqeqeshiwe kumculo weclassic, umngqungqo neballet. Uyimvumi enkaba yayo isecala nethongelizwi ongenakulifanisa nabani. Ubenegalelo elimandla kumculo weli nakwinckcubeko kananjalo wathi wajize ngamawonga aquka i-Lifetime Achievement Award enikwa ngumphathiswa wobugcisa nenkcubeko ngo-2009. Ii-awards ke imbi kuthiwa ziimbasa ozinikwayo zisuke ziyinto enkulu ezibonisa ukuzimisela kwakho kumsebenzi owenzayo. Yinto enkulu ke leyo, akuyonto encinci kum, kuba iyandixelela ukuba kule ndima oyidlalayo inkulu into oyenzayo, ndibonwe nam kwezinye iimvumi ezikhoyo ukuba nawe umsebenzi wakho ubalulekile. Umculo wakhe ke unobuncuwane obusekelezelwe kwiphupha lakhe namava obomi. UArosi unikwe uxanduva zizinyanya zakhe ukuba alondoloze amasiko nezithethe zabantu abantsundu. Umculo wakhe usisikhumbuzo sokuba sonke masibuyele embo. Ake kudede ubumnyama kuvela ukhanya, sithi camagu. Thabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Badikela apho kwideska yakho yendaba. Ndiyakubulisa ke mzontsindi wami ekhaya, ndikwamkele kaloku kule yam ke ideska yeMozulu. Mna igama kaloku ndikuthabile ke uMamthembu uMamvelasi uqhude nenkoza kwamakhaphela bethuna ngokubanzi yenjenje Imozulu. Nalapho iphondo phaa kaloku lokuqala empuma kolona emonto emndantlane ngamashumi 28 ngamafu phaya ekuseni ngorhatya ke mbukelo wam phaa kogqibeka neziphaluka nguye mhle futhi la 20 degrees. Nalo kiphondo elilandelayo kupha kaloku eFree State eBloemfontein ngamashumi 3 futhi eKhatshwa kaloku sesithathu imiyoli Imozulu phaa kwasekuseni ngomso ngorhatya futhi kusafana ngamafundla ngephi ka-31 degrees phaya eSasolburg. Zebenje kwakwelaphondela phaya eRhawutini eJohannesburg oSoweto naseRandburg ngamashumi 2 nje abanesithoba, kanti kuyafana mbukele ekhaya phaya kaloku eVerdeneging intle Imozulu ngamashumi 3 nje abenesibini. Hamba nami ke sijoke phaa kwelaphondo laKwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi 2 nje abenesithathu sibeke kakhulu kubukela wamilaziyo phaya ekuseni ngomso ngorhatya futhi kusenjalo phaa kaloku eMgungundlovu inqatsini entle ngamashumi 3 abenesihlanu. Nazo ke Imozulu phaya ephondweni laseLimpopo ePhalaburwa ngamashumi 3 nje abenesibini. Noko ke mbukelo wam yancomeka la Mozulu kwasekuseni ngomso, kanti kuyafana futhi kaloku phaya ePolokwane ngamashumi 3 nje ananye. Benje kaloku bona phaa kwelaphondo laseMpumalanga koMbombela ngamashumi 3 futhi abenesibini. Intle loo Mozulu yonke intsasa ngomso, kuyafana kunjalo futhi koSekunda noXengamafu phaya ekuseni ngephi. Bona ke bamphila ngolhlobo phaya eNorthwest eMahikeng ngalamashumi kaloku 3 aphinde futhi ubukela Khatshwa sesinye isithathu, kanti kusafana kunjalo kaloku lapha eRustenburg licwangile izulu ngamashumi 3 Nanso ke Imozulu phaa kwelaphondo laseNorthern Cape eKimberley ingathini nje miyoli kwasekuseni ngomso lapha ngorhatya futhi kusekuhle kwalapha eNorthern Cape eUppington ngamashumi 3 futhi abenesithoba. Yenje nje ke mbukelo wam ekhaya Imozulu phaa kwelaphondo lasentshona koloni eKapa lodumo ngamashumi 2 nje abenanye. Masivalele bethuna Imozulu phaa kaloku ngaseGeorge ngo-19 degrees wamathonsi emvula. Yitsho ke bethuna imeko yam apha edeskeni yeMozulu, mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kamnandi mawethu.